Bere nengonyama azibulale ekhusini uzobulala uGoliath yi-first miracle ukuthi ambulale kwi-public. Umbulala kwintoni? Kwi-public. Kodwa ubengaqali ukubulala, ubebulala ekhusini. Ubebulala phi makholwa? Ekhusini. Wazobulala ke bona ke kwi-public. Halwangela Nkosi. Wazobulala kwintoni? Kwi-public. Emveni koba ebulele phi? Sunama ngokubulala kwi-public. Qale ubulale ekhusini. Waluvala uqango wathetha nami ekhusini, mna ndizokuphendula kwi-public. Sunqamela i-public, qitwa ekhusini. Bulele ibandla i-public. Uba lento uyenza ekhusini, uma uyenza ekhusini kwi-public awusobona. uJesu ubechitha ixesha elide ekhusini. Ubechitha ixesha elide phi? uJesu ubechitha ixesha elide phi? Ekhusini. uJesu ubechitha almost 7 hours ekhusini. Xa echitha 7 hours ekhusini, idemoni ulkhanimela only 2 seconds. Only 2 seconds. Why ikhanimela 2 seconds? Uchitha ixesha elide phi? Abangcwele mamelana, lento ayoyabapostile, ayoyabaprofeti, yabo bonke abachitha ixesha ekhusini. Hambani yele ekhusini, hambani yokwenza lento ekhusini. Uchitha ixesha ekhusini.
Kuhambeka kamnandi. Kuhambeka kamnandi xa uthethe ixesha phi ekhusini. Uhamba kamnandi, uhambe kamnandi. Ungavuyiswa kukuhamba. Ungavuyiswa kukuhamba. Uthi usahamba kumnandi kanjani bese ubane kusiya ekhusini. Bese ubane kusiya ekhusini. Ekhusini kulapho unikezwa khona imithetho ukuthi lento ayo yakho. Alento ayo yakho. Yeyami kodwa ndikuthume ebantwini bam. Chitha ixesha nam. Chitha ixesha nam. Chitha ixesha nam. Uye ebantwini ixesha elincane. Izodubula manje, izodubula manje. Izodubula ixesha nalo. That means that ambofuna lento. Abatheni ambofuna lento. Ayifunaka. Ayifunaka. Lapha indawo yokucelebrate izibane izikhuni ezivuthayo. Azishiswa pha. Shiswa pha. Apha kubese uzodibana izikhulu. Dibana izikhulu dibane na. Singavuyiswa futhi kukulantu bese sezibaleka futhi zo. Okokuqala lento ifuna isivumelwano. Ifuna ntoni? Isivumelwano. Ayisivumelane nathi, isivumelane noThixo. Abangena Nkosi. Isivumelane nabani? noThixo. Baphi abantu abazokhetha uThixo? Abazokhetha imithetho kaThixo bathi kulungile. Abazothi imithetho yami ebendihamba ngayo uzohlabela nemini nale ngoma ethi I surrender all. I surrender all. Yazini bangcwele ukuthi kuxesha nini ngoku. Yazini bakuxesha nini.